Ekta mundu khobor te jani paise ki aji Kohima te nutun jonom hua maiki bacha ekta ke jinda abandon kuri kena paise. Khobor hisab bacha toh Bayavu te building construct kuri thaka te labourers khan para paise. Bacha ke High School Junction te thaka GIVF Hospital te lui jaise aro etu piche te Naga Hospital Authority Kohima te transfer kuri dise aro ICU te ase koi kena jani paise. Women police personnel aro forensics team khan bacha pa laga jaga te pongchise aro etia homoi chanbin kuri ase koi kena jani paise. Bacha pa opor eyewitnesses khan para kotha kura details para sai sabo. Ayo. Etu ami 6ta baji pora kamot ahisu, kam ahi pele kuri asile oporot. Tar pisot ami eta bit bostu lobo karone ahisile. Tetia timeot etu osorot di jaote puali khanda huna pai pele, tetia ami bit tu loa nai, manu matibo koise, manu mati ahi pele, moi heri hingotok mati ani pele, tar pisot khobra khobri korisu. Imantoe. Apni kiman baji te? Ami iyat heri dekha poa tu heri 9:30 bajit dekha paisu. Apni to ede construction kam kura manu ase? Nohoi, mistri kam kore ami. Mistri na? Oh, mistri. Acha, to apni morning te kiman baji nishina te uthise? Heri morning tu ratipua tu ami ahise iyate heri 6ta bajit. 6ta baji oporote kam kuri asilo amaloke. Aru apni bacha ke dikhia to kinia kinia dikhia olop? Iti bacha tu dekha time tu moi itu bit lobo ahise. Bit lobo ahonte mane usorote jabo lage na, usorote jaonte hi khandi asile mane. Khanda time te ki bostu khandise buli saise khaton pale, tetia dekha paise manu bacha. Acha, to sa to manu local hobo nishina na non local? Itu local na kineka, itu tu amiyo tu color tu bhalore heri check kora nai. Mane bostu tu muk luke heri kapur dhaka asile, itu tu kobo nuwaru moi. Bacha tu fully covered thakise? Oh, full mane iman half dhakise, dhaka tu pura heri chehera tu dhaka hoise, dhaka tu. Apni etu bacha ke dikhia piche te first ki korise, kun ke information? Eku koa nai, heri mur thikadar uporot asile, tar karone moi khobor dise, khobor di pele mati anise, dekhaise, dekhai poa pisot tu aru ephale ephale khobra khobri korise, thikadare korise. Ami tu pisot tu eku allow tu kora nai, iman tu. Apni etu bacha dikhia time te apni ekla thakise na kun kun thakise? Ekla, ami ekla. To ami to 6 baje nisina kam kuribole ahise na, 6 baje nisina ahise aur raat 9 baje adha te ami bhat khabole jai jaise. Aur bhat khai kena ahi ase to manu khan koise, "Te bacha kani ase de." To ami kot para kani ase, to tai koi ase, "Machli dhaba se ase." To ami koise, "Jai kena sabi na, bacha ase na konba ase." To tai koise, "Na, bacha ase de, ahi kena sai lobi." To ami khan tinjon, charjon, panchjon kam kuri ase, ahi kena saise aur head mistri ke phone marise. Se head mistri ahibi yate, side te bacha rakhi kena manu polai jaise. Aur piche te tai khan aise aur sai kena bacha ke malik ke phone kurise. Malik bhi aise aur manu khan to besi ahi kena uthai kena loi jaise ghor malik. Aur ami piche te jai kena kam kuri ase. 5 baje, 6 baje nisina ami yate kam kuri. Etu building te entrance to bon na kore? Na, na, lock na kore. To etu bit nimite matise labour khan ke, loi kena abhi kam lage. To tai ahise to bacha saise. Enekai hoise. Apni khan kam kura to morning kiman baji para sham kiman baji tak kam? 6 baje ahise morning te aur 6 baje nisina polai jai. Kali kiman baji jaise? Kali 6 baje hi jaise sham ke. To bacha to aji morning rakha lagi? Hoi. Rati para hi ase, morning te tai khan bit nimite ahise to saise. To apni khan ahina sa to? Hoi, hoi. Hoi, enekai ase. Mistri khan para phone kurise, to moi polai kena ahisile, bacha to inia pai kena yate daba te rakhi kena ase. To tai khan police khan nahile to nachubi koi ase. Hoile bi morom ase, thanda para nachule muri jabo koina moi bacha inia bukhi kena ahia to kapra khuli na tai ke bandi na etu hospital te loi jaise. Etu hospital, Gift Hospital. Hoi, hoi, high school area te. Bacha la condition tu kina hoise? Etu time te to tai thik hi thakise. To kapra para inia tai la face bi sob bon kuri ase na. To moi to jai kena maiki ase. To jai kena ene nachubi koi ase hoile khuli kena saisile thanda para inia sob kala hoi jai ase. To nimite inia kapra para bandi kena Gift Hospital te loi jaise. Apni etu la information pa toh mistri khan la apni Oh, hoi, hoi. Mistri khan para phone kuri ala ase. My name is Kenny. Moi yate Bayavu la panchayat la women organization laga general secretary ase. Aji itu khobor bacha paishe koine khobor hunia para mohan maiki khan bi first tu bacha la welfare kinika ase itu sabole ahishe. Aru itu piche te tu forensic team khan bi ahi jaishe. Itu piche te police khan sob ahi jaishe. Ena kuri kene bacha tu etia tu bhal para witness khan para hospital te loi jai kene tai Naga Hospital Authority tate ICU te bhal para tai ke sa ase. Itu he kobole mon ase.